Magnificat anima mea Dominum, et exsultavit spiritus meus in Deo salutari meo, quia respexit humilitatem mansile sue, ex enim ex hoc beatam medicent omnes generationes. quia fecit mi magna qui potens est, et sanctum nomen eius, Et misericordia eius a progenie in progenies, dimentibus eus, fecit potentiam in brachio suum, dispersit superbos mente. Ave Maris Stella, Dei Mater Alma, atque semper Virgo, Felix Soli porta. Sum ensi lutate, Gabrielis ore, funda nos in pace, mutans venumen, Solve vinclareis, profer lumen setsis, mala nostra pelle, bona cuncta posse. monstrata se matre,